Dia kalau mau boker ya dia gali Iya, dulu. gali. Zamannya pas Raisa bikin video klip bekas ngetes militer latihan ngebom. Ternyata orang yang biasa naik gunung yang hiking gitu, ketika dia mau diriin tenda itu belum tentu bisa ya. Ya sekarang bentuk tenda udah kayak rumah. Kita turunin barang dari mobil, wah pulang kampung mas. Harga lampu sama harga tenda bisa lebih mahalan harga lampu. Malam Jumat doang ada kerjaan. Semuanya tapi udah tercukupi kalau kita camping.